Nanglitum lapuson ahan cho-ik longlo ma? So pini neli nangliphan nangchesar pon-ikpo, la neli non ve-ik bomlo ahan abang jo. So hello everyone, welcome back to my another vlogs. So pini a-video abang ke neli nanglitum aphan bonghom athe pensi nangpaklang pon-ik jo. Arum si konglong rui ajat lo hedi bonghom athe abang. Pu do, ha pu ta do, pu bethe ta do, thini thethom do hedi. Labang ke athesang lo jo. Angkor rodun hai hepinlo, hala athe padoi pu ma hedi. Angkor rodun hepinlo. To lake kikri thu-an lo jo. Arong ante jinso meme helo. Oh, lake athe hala ta doi wala rai. Akrap thon pame asonte hedi, athe nangdopipeji seta non abang ke arum si pakli ma hedi. Arong ma jinso meme seta athe abang thini thethom do. Lapen puta athesang dolang jo. Angkor rodun hai hepinlo. Hala dak ta do. Abonghom athe abang si thevang ve pinang nang nang vet hedi. Seta chomesen abonghom athe abang hedi, ok pen tun achomesen, lapen labang lang-iklo jo. Oh, valang song si chebadam kok jo. Lasi laso abonghom athe abang si non kilik ponpo pulo hedi. Valang song dokok mati. Lapen ladak ke thengbon dolo, rikang arong dolo, lapen bonghom arong dolo, lapu jirthe bo ahir tan so kali, lasi neli non vungbom lahai abang hedi, kalite hala nangklokledet po mati. Finally athe abang longchelo jo, arong pen ja pen nangchingtuk pen hedi. Kethe oke kali. Menang an aso athe so lang hedi. Lapen non abang ke neli la arvo kerot abang nangliphan nangpaklang pon-ik-edetlo, kaprek anatthusi labang kerot. Lapen abang ke pamo kilik dam bonghom abang lo. Arvo pen abonghom pen lo ketun ponji. Si kosonsi neli ketun ponji ma la neli nangliphan nangchesar pon-ikpo pulo, lasi nanglangdun-ik tha. Lapen non ke apor pilo mati di bonghom angkor kecho, amatsi bonghom arvo ta lang-ik tha jo. Et jet jat. Morok heha hedi, jo lason saidelo, lapen lang-ik tha athesang ta kedo saidelo hedi. Seta arji dingklui aphi pen bonghom angkor ta chingtung duk pial hedi, amatsi athesang le do seta rodam etlo. Lapen neli bonghom angkor abang tipon bomlo non. Lapen non abang ke bonghom angkor apor kalilo mati di. Non abang ke akro arong kithi apor lo, amatsi abonghom angkor ta thevang ve hedi. Aji ji jajat lo hedi. Asap sap etlo angkor abang. Lapen non abang ke bonghom abang kelep thupo pulo hedi. Abonghom ingki choche jo, neli ingki chode si ketin hedi, bonseta ingki choche. A-color abang lang-ik tha, pura clear jo lang-ik tha. Clear se bajat. Lapen ingtangte pinang lang-ik non. Amu ta tun pon eta chok hedi, bonseta neli abang amu abang tun ponpelo. Amu puta kalilang, abo saidelang, athe akangduk lang mati di. Lapen aphu ta padatdetlo, akangduk pura akangduk lang mati di. Oh, dah, pumpkin long, okay. Lapen neli jangthu pensi karnu ponji. La bonghom angkor abang neli titang et pen cham et ma lang pachiti han bikok le di. Chekrang long spilo, anke jo lang-ik tha, do-an alang ta abang dak chiti etlo. Lapen la bonghom ta leptang lo. Athan pa bisoi ya le di bonghom abang piece abang hedi. Kalite menmedet po hedi. Mender khlui nangpialo, lasi la athan abang pa bihoi hoi lo. Lapen dak pidunji harsun kelok hedi, ber rok rok. Anke paspuron. Birik theni ba. lapen tejpat avo pakni, la-anchot lo kepidun ke. Kechengsi neli la bonghom athe abang arnu-ikdet lang. Kalite mo an ke men lampo mati di. Lapen ako arvo abang men daprangpo, la athe abang men medetpo, chimililedetpo. Amatsi la bonghom athe abang kecheng arnu paphrang lang kle di. Pen la pidunpo ingti pen tharmit. Bonghom athe abang menlo jo, karnu abang hedi. Menlo ave kali lang, men thulu an pulote arvo kejok dunthu abang ke abonghom athe abang ingjir thu lampo mati di, lasi 100 pen 90% ke menlo. Lapen non arvo abang ta neli dak jogon phetlo. Arvo ke men daprang mati di. Lapen la jogon-et pen pu mix pame nangpo, ke la ako thuchek nangpo. Athe ingti tharmit ke ne kechengsi pidun-etlo, athe karnu ahut abangsi. Lasi non kup thucheklo. Lapen puthot lang thunang dolang ingthang. Arvo ta rokpik anlo. Lapen arvo along alang dolang mati di, laso alang kathek pok ansi ahan abang rungpo. Non neli ladak jeera masala asapso pidun. Ingtha jo. Bonghom athe abang ta men thulu pulote ingjir lampo. Amatsi men konkon ahutsi neli arvo abang ta jogonlo. Pen dak alang dolang, la alang pakrengpo. Lapen non finally ahan abang men-etlo, lahelo jo. Bonghom angkor pen athe pen tun rappet ahan abang ke. Lasi neli la plate alongsi ahan abang horponpo pulo. Bonghom arvo pen athe pen tun rappet hedi. Kaile netum bonghom ahan chotun seta, hoi bonghom athe det tunpo, kalite bonghom arvo det si tunpo titi mati di. So pini abang ke arjiding klui philo bonghom angkor kecho ta. Lapen non abang ke bonghom angkor apor ta kalilo. Apor kililo mati di, arong kithi aporlo. Seta nelitum along abang ekrok krokni lason dolang pi ale hedi, amatsi la bonghom athe pen arvo pensi tun rappetlo. Arvo det tumi puta komheklo, amatsi arvo pen athe pensi tun rappetlo hedi. Lapen la iknon jo. Bonghom athe ta men pamelo, samus pen berlo, berlutlo. Lapen abisi pamen thulu pulote hedi bonghom athe abang ingjir lutpo. Amatsi non abang ke men pamelo. Lapen nanglitum ta lason chotun ik ma, chotun ik-e ma, choselam ma, choselamle ma, neliphan comment box along nangthan ik vek tha. Lasi pini video, pini recipe abang dak si ingtongpon ikpo pulo. Ako mo next video, next recipe le chetongthu iklonang. Kardom.